Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Toto, sé kok zordi ou koi ? Ti kok, bin. Sé in ti kok ? Sé in ti kok, in gro kok sa. Sé dèrnié tan nou fé in gro pé kok, in ? Ah, lé vré. In. Ah bon ? Zordi ou manz... Atansion, koup out min. Zordi ou manz a tou la soigné. In. Nou fé kok a tou lé ratlié, a tou lé rato, koman sa ? In ? É pi, mi voi osi lé shanpignon la, donk i vé dir ke sa va èt kok o shanpignon la, alor, in ? Bin ouais, sa va in ti pé. Bon, alé voir Julie. Julie, comment ça va ? Salut, ben ça va bien, ça va super, hein. Il fait froid, hein ? Oui, tout à fait. Il fait très froid ce soir. Ouais, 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 et heureusement, on n'est pas nombreux ce soir, hein. Et on n'est pas nombreux. Et ben, bienvenue encore donc dans cette émission de cuisine avec nous ce soir. Donc on aura Toto. Bien sûr. Bernard. Bernard. Aussi. Hein ? Et ben, il paraît qu'il vient, hein, je sais pas. Il paraît qu'il vient. Oui. Ben oui. Et après, encore quelques personnes. Et quelques invités, bien entendu, qu'on aura l'occasion de voir tout à l'heure. Pas beaucoup, pas beaucoup ce soir, hein. Et pas beaucoup, on est vraiment un petit comité. Et voilà. Alors, banna la di konmsa, ma pèsh krab. Voilà, donc ce soir, on parle de crabe. On aura des crabes. Des crabes. Krab la rivièr. Crabes de rivière. Voilà. Cuites de quelle façon, on ne sait pas encore. Ah, in ti sos kréol. Ah, sauce créole. Ouais, ouais, hein. On va voir ça. Hein ? Et il y a aussi du poulet. Il paraît que comme c'est moi la parti pêcher, donc c'est moi il faut nettoyer. Et ben voilà. Hein ? Amoin sa nétoy le krab. On va nettoyer ça. Mé bon, nou noré di nétoy in bor la rivièr, konm parti pèsh ali, hein ? Eh oui, voilà. Voilà, hein. Mais on verra tout ça ensemble. On verra ça tout à l'heure. Hein ? Lé bon, alor, hein ? É bin, la Toto ki avans bien son kok, parske konm néna pétèt dé jan ki manz pa dé krab, oui, donk sé pou sa nou la fé in kok a koté, hein ? Voilà, sé sa. É la, le fé laba i fini bien prann, hein ? Voilà, hein ? Alors, Julie, comment ça va ? Oui, ben ça va. Ah. Alors, donc là, nou lé de retour avec l'équipe au complet. Voilà. Voilà. Ok, tout à l'heure, t'es là aussi, bien sûr, avec une partie de l'équipe, hein. Une partie de l'équipe, et le temps que nou mèt en place, en place le menu du jour, ouais, eh ben, les danseurs sont partis se changer. Voilà, parce que... Elles sont parties se préparer. Voilà, hein, voilà. Et parce qu'on a quelqu'un ici qui connaît le menu. Oui. Hein, c'est ce monsieur à côté de nous, là, hein, qui s'est rasé la barbe depuis 3 ou 4 mois, hein. Ah, ce fameux Toto, n'est-ce pas ? Maintenant, il est sans barbe, hein. Mais t'inquiète pas, hein, Noël arrive bientôt. Ça repousse. Voilà, hein, Toto, comment ça va ? Ça va, bonsoir Jean-Claude. Ça va bien ? Et encore merci d'être là. Ah, ou la, moin fé in ti koukou a quelques personnes, nou sa fé du sport tous les matins avèk banna la. Oui, coucou pour le centre de rééducation. Ouais. Tous les jours, on fait du sport, ou ? Ben, obligé. D'accord, alors, ok. J'espère que tu gardes encore Kanal Austral. Encore ? Ah, ben oui. Oui, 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 hein, pas de problème. Plus on va voir, c'est toujours. Allez, bon, ok, alors, Julie, kisa nou néna ankor la, lot koté laba, à la droite de Toto, hein. À la droite de Toto, nous avons Patrick et Madame Dominique. Voilà, Patrick, Patrick, montre-moi un petit coup de main, s'il te plaît. Ah, y a pas rien ce soir. Bah, quoi, la pa rien ce soir, la pa in gran noir ce soir ? Ce soir, nou la invité. Hein, Toto, li la oubli sé gran noir. Et Patrick, vous connaissez comment il est. Ah, mi koné koman li lé. Mé li va bayé. Li va, lé bon, ou la amenn out gran noir ? Non, la pa. Oh, mé koman sa fé la ? Eh, Zoro i sort san mask. Li va mèt in... Zoro i sort san mask ce soir, hein ? Ah, mais le masque est apporté par sa chère et tendre, juste à côté. Lé bon, d'accord. Après ce soir là, hein, nou néna aussi, dans la cour, nou néna un petit peu, mais ici aussi, nou néna, hein, là-bas, c'est des fruits. Et ici, c'est de folklore. C'est du folklore, ouais, mais tout ça, il reste de la passion. De la passion. Ouais, nou néna fout de la passion, et ici, la passion folklore, c'est ça ? C'est ça. Té, zot la vi koman ma bien di sa, té, koman ma la fé sa, hein ? Passion folklore, hein ? Et avec passion folklore, zot sa kuizine un petit peu. Non, excusez-moi, zot la fine kuiziné. Oui. Oté, zot la fine kuiziné. Nou la fine kuiziné. Ouais, atann, ma alé gard in ti kou. Alor, François, atann, mont amoin lot koté laba, la, François, hein. I rouv la marmit, hein. É dan sèt marmit-la, François, li la di Qu'est-ce qu'il y en a là-dedans ? Di amoin in ti kou kosa néna dedan la. C'est un brèd manioc avec boucané. Avèk boukané dedan. Salé, salé, in ti pé. Eh ben, dis donc, hein. É zot la fé kui sa avan de venir. Ben oui. Lé bon, hein, é sé vré ke isi, la, la kuizine, sé in prétèks pou parl de kiltir. Se soir, sa parl osi kiltir mizikal, kiltir de La Rényon, hein. Oui. Voilà. É donk, zot la amenn in ti zafèr, fé pas le tan, konmsa. Parske la di, François la di amoin, ke zot i vien pa min vid. Ah, oui, oui, ben oui. François, sé vré sa ? Sa mèm zot la di amoin. Talèr la di amoin, ah, zot i pé pa vni lé min vid. Hein. Donk, zot i fé in bon afèr. Lé bon. Hein, hein. É, ben, nou va voir dan in instan si lé bon. Ben, bon, OK, alor, Julie, kosa ou néna dan la min, té la, konmsa, ke ou kash konmsa, la ? Ah bon, mais ce sont des boîtes de champignons, tout simplement, qu'on va mettre avec du poulet. Du poulet. Donk, se soir, nou néna poulé. Poulet aux champignons. Sé in kok, sa ? In kok la kour, Toto ? N'importe, un coq aux champignons. Toujours, toujours kok la kour. Apré, mi voi in afèr la, mi koné pa tro bien. Des crabes. Des crabes, hein ? Alor, pétèt ke Coco i koné lé krab, hein ? Coco, ou koné ousa krab, hein ? Hein ? I pèrs son doi, hein ? É krab sa, ou fine manz sa, ou ? Ah oui. Hein ? É sa, krab la rivièr. Hein, krab la rivièr, regard koman lé gayar. I bouz ankor ziska, hein, é, oui, i bouz ankor. Oui, mi voi, mi voi, i bouz. Mi voi, mi voi. Mi voi, i bouz, ouais, ouais. É sa, sé dé krab. Bon, ma fé in ti koukou à mon filleul, hein, oui, à mon filleul ki lé parti la pèsh krab. Voilà, hein. Ben, gard forestié la pa vièli. Mi di pa tout. Ben non, mi di pa tout, hein. Parske se soir, lé krab ke nou manz la, i vien de la rivièr isi, mé pa tro loin, dan la kour. Voilà. Voilà. É donk, dan mon kour isi, li na lotorizasion. Mais bien sûr. Hein, parske isi, à Bassin Labou, nou na in rivièr, é dan la rivièr, nou na dé krab, nou na dé kokiy, nou na dé zangiy, nou na dé shevakine. Des bichiques peut-être aussi. Ouais, les mamans des bichiques. Les mamans des bichiques. Boucheron. Voilà, voilà, hein. OK, alor, mé la Dominique, lot koté laba. É aswar, ou fé pa kui rien ? Non, non, je suis invitée. Ou lé invité ? Mé la dernièr foi osi, té invité. Hein, la proshèn foi, la, Patrick, fo donn ali dé gan noir osi, hein ? Ouais, hein, dé gan noir, bariolé in ti pé de blan, pétèt, non ? Peut-être un peu de couleur, hein, in ti pé de couleur, hein ? Oui. Lé bon, alor, OK. Voilà. Voilà, voilà, exactement. Donk, zot i koné kosa nou manz se soir, alor, hein ? Hein, se soir, nou manz du krab, hein, Coco ? Nou manz in kok aux champignons de Paris. De Paris, attention. Hein ? Voilà, nou va fé in ti kou talèr sur les champignons de Paris. Nou va di banna ousa la été planté les champignons de Paris, à quelle période et pourquoi la planté les champignons de Paris. Et pourquoi, tout à fait. Voilà, voilà. Mé sa, sé pou talèr. Hein ? Dans les tunnels de Paris. Ouais, mé nou la di talèr. Mé zordi, les champignons de Paris, pi planté à Paris, hein. Lé bon. É apré, se soir, nou manz in pla déza kuiziné. Sé in brèd maniok avèk boukané. Joliment fait, bravo. Lé bon, OK. C'est un passion de folklore. In passion de folklore. Bon, OK. Nou sava alor, lé bon ? Hein, nou kuizine, hein ? Épi, néna kèlkin. Eh, koman sa va, ou ? Très bien. Ou na dé ti très. Mé ou la pa la rob. Ou dans osi se soir, ou ? Non. Ah, ou sé koman, ou ? Aurélie. Aurélie. É Aurélie i dans pa ? Non. Ou kuizine pa ? Non. Ou manz pa ? Si. Ah, dakor, dakor. Ou moin suiv, hein, voilà. Ah, non, non. Donk la, na kèlkin ki gard touzour Kanal Austral, toultan. Hein. I apèl Tisson. Tisson. Li na son restoran Ravine Creuse. Li fé in ti koukou, mé espès son restoran, li manz touzour bien. É demin, nou nora lokazion alé manzé laba. Lé bon, la. Ou di anou apré. Bon, ben, on commence alors, hein ? C'est bon ? C'est parti, on y va. Allez, ben, c'est parti, on démarre la cuisine alors, hein ? Allez. Alor, Jean-Claude, nou na poin tro labitid oir aou a la kuizine. Mi koné ou kuizine, mé solman dabitid ou kuizine an kashèt. Ben, mi kuizine an kashèt. Non, la di konmsa, konm ma pa parti pèsh lo krab, donk amoin nétoy lo krab. De tout fason, isi, la poin pèrsone la gingn nétoy in krab, hein. Donk, parske moin, mé mon papa té marin pêcheur, hein, donk, ou voi lé krab, koman, je veux dire, sé dé krab de rivièr, sa, hein. É sa, i trap dan lo fon la, hein. É i trap avèk in matrap. In matrap. Sétadir in janr de filé, hein, avèk in kroiziyon a l'intérieur. I mèt in ti morso la viann dedan. Mé zénéralman, i mèt in ti morso de poison parske lo krab i èm bien lo poison. Épi apré, i lès ali in nuit la, konmsa. Donk, lo krab, li vien, li rant a l'intérieur, li vien manz lo ti morso de poison. Hein, nou pran lo poison lo moin shèr ki égzis isi, lo pli konzélé posib, sé kapitèn. Voilà, parske i vann bon, i vann pa shèr. Hein, é donk, mèt in kapitèn dan lo, dan lo filé. Dan lo ti filé. Non, non, sa sété mèt in lion dan vot motèr, sa. Mi fé la pub pou zot, hein. Donk, ou voi se ti triang ki lé la, la, konmsa, la, hein. Sa, ou voi la, hein. Ébin, se ti triang la, i fo anlévé, pi zété. Hein ? Voilà, mi zèt ali la konmsa. É le ti triang, ousa ou la tir sa ? Ah, Julie la amenn shèrshé, regard, pou mèt tout lé déshé dedan. Hein, nou lé ékolo isi, hein ? Non, mé Julie lé asistant de krab. Voilà, hein. Apré, ou mèt in kouto dedan, konmsa, la. Ouais, hein. Hein ? Mé avan, la, ou pé arash lé kro, hein, parske lé kro, i machin. Épi, i fo donn in ti kou d'marto su le kro pou fé kui avan. Donk, ou mèt le kouto konmsa dedan. Épi, in ti kou. É ansuit, ou anlèv la kok, konmsa. Ou dékok ali, alor. Ou dékok ali. É zénéralman, la, hein, sa, la, ou pé anlèv lé trik néna dedan. La, kan ou fé in krab farsi, ou pran la shèr, ou remèt dedan, épi ou fé farsi. Mé nou, konmsa, pa fé farsi, donk nou mèt ali a la poubèl. Hein ? É ansuit, ou néna, konm in poison, sa, ou néna dé zui. Hein, sétadir, sa i pèrmèt ali de respiré sou dolo, parske sa, sé in krab ki viv sou dolo, sa, hein. Pi zénéralman, lé krab lé in ti pé anfibi, hein, i pé viv odesi de dolo é sou dolo osi. Donk, nou anlèv sa, épi avèk in ti pé sou dolo, nou anlèv son trik ki lé blan la, hein. Ouais, Julie ki fé, ouah, mé atann pou manzé talèr, i fera pa, hein. Voilà. Donk, nou anlèv sa. Mé sa, sé dé zèf, sa, hein. Donk, nou pé lès in morso, hein. Sé ke dé zèf, hein. Donk, in foi k'ou fine anlèv lé zui, ou fine anlèv tousa, lé bon konmsa. Voilà. É nou, nou fé kui sa konmsa. Voilà. Parske sé pa dé krab lé gro, hein, sé dé ti krab, hein. Nou néna kèlk krab in ti pé pli gro isi, hein. Voilà. Non, le zone, hein, nou lé an zonaz. Ébin, ou voi, sa sé dé zèf, sa. Donk, lé zèf, la pa de problèm, hein, ou pé manz dé zèf. Hein ? Ou pé mèm fé frir. Ouais, hein, donk nou fé frir, voilà, nou anlèv in ti pé, mé i zèn pa. Voilà. Voilà donk koman i nétoy in krab. Lé pa konpliké, non, hein ? Le ti trik, sé ke, alor, voilà, mont in kou le triang la, rofé anou le triang. Voilà, mi anlèv lé kro, hein, biensir, hein. Parske sé sa ki fé. Épi le ti triang ki lé la, omoin konmsa, atansion le kouto, hein, parske le kouto, kan i koup la, hein, bin, i fé mal, hein. Voilà. On a le triang la. Donk, hein ? Ou rouv la port. Voilà. É ansuit, ou mèt le kouto a l'intérieur, desou konmsa. In ti kou. É ou anlèv la kok desi. É sèt kok la, ou zèt. É ansuit, le rès, ou nétoy. Hein ? Voilà. Fo pa oublié d'anlevé sa. Lé zui. Sa, lé zui. Hein ? Sé ki pèrmé de respiré, hein. Voilà. Voilà. É ansuit, ou kas ali an dé. É la, ou anlèv le trik zone. Alor, François, nou, nou fé sa konmsa, nou pran le tan pou nétoyé é tou, hein. Nou koné bann jan, bann demoun lé an déor laba la, hein. Hein ? Oui, shinoi osi, pétèt. Mé koik shinoi, pa tro. Mé bann demoun lé dan l'Hexagone, lot koté laba la, hein. Bann i manz sa kri, zot, konmsa, ouais, hein. Ou, kan ou ariv a Paris, sur le bord de la route laba la, hein, i voi dé plato de fruits de mer, le krab a l'intérieur, lé ankor kri, bin, ou kas konmsa, pi ou manz konmsa, hein. Hein, oui, Julie, ouais, Julie i fé beurk, mé oui, oui, non, non, oui, lé konmsa mèm. J'ai pas fait beurk, je suis étonnée, c'est tout. Non, non. Èske ou la déza manzé kri ? Bien sûr. Ah, dakor. Oui, bon, moin, parske kan ou lé dan le bin, i fo dansé, non ? Fo avoir in dîné spésial, je pense. Anfin, kan ou lé dan le bin, i fo bégné. Kan ou lé sur la dans, i fo dansé, hein. Voilà. Bin oui, parske an fèt, nou sa oir azot dansé dan linstan. Ah oui, talèr nou sa oir azot dansé. La, zot i fé dans le krab. Bin. Dakor, alor. Bin, mi kontinié mon nétoiyaz de krab. Ok, bin, nou lès aou fèr, alor. É pi apré, nou artrouv in ti linstan, hein. Dan linstan, ou va mont anou kan tout sa bien nétoiyé. Parske i paré ke sé moin osi sa fé kui le krab aswar, bin, pou zot la, la. Hein ? Ékout, pou in foi, sé ou i fé la kuizine. Ou kan ou lé dan in dézèr avèk, konm le film la. Koman i apèl se film la ? In film, hein ? Avec l'acteur Tom Hanks, qui s'appelle Getaway, ouais, il est perdu Getaway. Il est perdu sur une île, en tout cas. Et pour survivre, il a mangé du crabe cru. Pendant 4 ans, il est resté tout seul comme ça sur cette île. É sé pou sa li té marsh su koté apré ? É li té marsh su le koté, le pov, li té resanm pi rien, li té amèg. Voilà. Mé kan ou la pa rien pou manzé, ke ou lé su in il dézèrt, é ke ou trouv in ti krab ki trèn par la, la, bin, ou lé kontan. Ah, oui, mé kroi, oui. Fé la min, sé bien. Voilà, hein. Li fé la min, voilà. Hein. Moin, la, mi itiliz pa le kouto, hein, mi itiliz dirèkteman, hein. Donk, an fèt, ou vé dir anou, ou la été sur une île déserte, na lontan. Moin la déza été sur une île déserte, hein. Voilà. Donk, sé la ou la apri fé kui krab. Oui, bin, d'ayèr, si tu veux voir, tu peux retrouver l'émission sur canalaustral.tv. Donk, tap pêche en mer, hein, par exemple. É sé dé zandroi, par égzanp, dan le kanal de Mozambique, ousa nou lé alé pèsh, na kèk tan de sela, sur in bato, épi le soir, ou dormé sur dé zil dézèrt, la pèrsone, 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 hein, pam, ki viv, hein. Solman, na rienk moustik, hein. Donk, i fo fé atansion, hein. Vo myé trouv in il na krab. Voilà, voilà. Mé tout lé zil laba na krab, hein. Ou gingn di amoin kosa li sa fé, ou la ? É moin, sa fé le kok o shanpignon. Mi pans. Kok o shanpignon, kok o shanpignon. Li fo mèt le kok, le shanpignon va vnir apré. Oui, va vnir, hein. Sé apré. Pou linstan, mi pans li fé rouzi le kok. Hein ? Kan nou té ariv apré le soir, é bin, nou té nétoy nout krab, sé momon té fé kui. É la, té asiz si in ti ban, le soir, avèk in ti pé de ri blan solman, é le bouyon de krab. É la, i fo du tan, hein, parske le bouyon de krab, i manz pa avèk kouto fourshèt, sa, hein. I manz avèk la min. É donk la, avèk la min, la, ou sus inn par inn, inn par inn. Ou té marsh avèk in galé, parske le, oui, parske, regard, lé kro, par égzanp, la. Oui, sa, i fo ékrazé. Hein, sa, la, nou fé kui konmsa, mé normalman, nou doi donn in ti kou dési avan de fé kui. Ou tu marteau et puis tu l'écrases. Voilà, voilà. É donk, nétoy dé krab konmsa, bin, nou la konèt nétoy dé krab kan nou té jenn, hein. Kan nou té jenn. Ah ouais. Donk sé pou sa ke zordi, ou lé in ékspèr. Voilà. En la matière. Voilà. Toto, gèt pilon la, koman i plèr. Ah, pilon, i pé pléré, hein. Pilon i plèr, la di Toto, i toush pa moin. Sé sa, i fo la bézoin. Alé, pli rapid. É èske na le mèm gou ? Lay sé lay, zoignon sé zoignon, tomat sé tomat. Alor, ke krazé, ke koup ali, ke fé lévé, i va tomat mèm, non ? Ou trouv in rougay tomat koupé, in rougay tomat fé o pilon, mèm gou pou ou ? Par égzanp, moin, mi èm fé rougay tomat èk pilon. Parske mi gingn bien krazé. Sé pa parèy. Oui, mé apré, ou pé fé osi dan le moulin. Sa pli vit. Dan le moulin, bin. Ann véyé la. Zot i trouv lé bon, konbien i fé la, oubien pa bon ? Ah, lé bon. Lé bon ? Ah oui. Donk, mé si néna in afèr, i fo dir, hein. Ah, si lé pa bon, i fo dir. Lé bon, lé zafèr, lé bon. Mi pé donn in koudmin, mé madam, moin, tout lé pistolé la, donk, mi aprési. Sé pou gouté. Ah, dakor. Bon, bin, mi pans ke mi amenn in bokal la kaz, alor. Non, non, gout sur plas, la mèm. Ah, gout sur plas, non. Oui, i fo donn anou tout de suit si lé bon, si lé pa bon. Ah, gout sur plas, pa vré. Pran in ti kuiyèr. Sa, sé le piman la pat, sé Mami Charlette. É lé bon ? Bin, li la prépar in bokal pou moin. É apré, li la prépar osi in masalé. Li la mèt toultan, moin tann parl masalé, fé in pé la pub pou li. Donk, ah oui, ou sèrv rienk masalé Mami Charlette. Ah bin oui, pou linstan, li néna ke sa. É Mami Charlette, koman sa, alor ? Mami Charlette, sé la momon de Jean-Claude. É koman i fé pou gingn piman èk èl ? Ah bin, fo pas komann. Néna in niméro de téléfone dési. Ah, bin, la, son niméro. Alor, donn anou le niméro de téléfone. Ah, i fo apélé, anfin, nou voi pa klèr. Non, la poin. La poin. La poin. Mé ki va mèt son niméro de téléfone ? Mé momon va dir konmsa ke sa, sé in mank de profésionalism. Hein ? La, li mèt son piman, li mèt pa son niméro de téléfone. Non, mé domoun i vé téléfone, Jean-Claude. Oui, voilà, domoun i vé piman, i koné koman. Bon, bin, sa di vé, mé zot i rogard télé. Voilà. Li va pa. La meilleure journée de ma vie. Koman i apèl out sha ? Blanchette. On va l'adopter. La, mintnan, ou pas le relais à Toto. Oui. Bin oui, parske moin, ma nétoiyé. Toto, sé bon, konmsa, li vé fé kui. Donk la, sa li fé kui. É sa i pèrmèt amoin, avèk ou, nou dé, de film ali bien dan la kuizine é de montr bien o jan koman sa fé in bon kari, in bon sos krab, hein. Alor, mi profit de lokazion pou dir osi ke dorénavan, sur Kanal Austral, puisque bien entendu, nou inov in ti pé, nou nora osi in tématik, in nouvèl tématik sur Kanal Austral. Nou nora in tématik de téléacha shé nou. Oui, voilà, hein. Donk, nou nora dé shoz. Télé, acha ? Acha. Acha konmsa ? Oui, acha konmsa, hein. Nou néna in blan, in noir isi, hein. In télé mimit, alor. In télé mimit, koi. Voilà. Avèk pa mal de shoz, hein. Vien, mi sa mont aou in afèr ke nou la mèt sur le téléacha. Vien, vien, mi mont aou in ti kou konmsa, la. Hein, par égzanp, hein. Eh bin, la, sé tout, hein. Rogard sa. Voi sa. Alor, mi koup in afèr pou ou. Alé. Alor, vien, ou va voir koman i koup sa. Koup pa mon zong, ouais, hein. Voilà, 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 voilà. Vien, vien. É sa, si ou la bezoin koup kékshoz, hein, mi koup konmsa, hein, omoin zis pou montré, hein, ou fé konmsa, rogard sa. É si ou vé koup, ma pa nétoiyé, hein, machin, sé zis pou légzanp, hein, ou vé koupé konmsa, hein, mi mèt ladan konmsa, hein. Konmsa. Ou la vi koman lé mazik ? Eh bin, tout sé produi-la, hein, na pa ke sa, hein, bonpé d'ot de produi konmsa, bin, dorénavan, ou poura trouvé an téléacha le matin sur Kanal Austral. Mé lé pa fini parske nou inovon ankor sur Kanal Austral. É dorénavan, zot i vé alé sinéma, zot i èm sinéma, eh bin, nou nora osi tout le program de sinéma d'ici la semaine prochaine, eh ben, tous les jours, hein, tous les jours pour vos sorties cinéma, tous les réclames de films de cinéma, ben, ça va être aussi sur Kanal Austral, parce que nous pensons aussi à ces gens qui aiment le cinéma, à ces gens qui aiment sortir, hein. Bon, il faudrait mettre un masque pour sortir là actuellement, mais après, bientôt, on n'aura plus besoin de masque, donc vous pourrez aller regarder votre film tranquillement, hein. Même là, avec un masque, vous pouvez regarder votre film tranquillement, hein. Et ben, tout ça, c'est sur Kanal Austral, hein, n'est-ce pas, Julie ? Toujours. Toujours. Voilà, nous irons au cinéma. Voilà, nous irons au cinéma. Voilà. Hein, voilà, hein, c'est promis. Voilà, voilà, voilà. C'est promis. Voilà, hein. Bon, allez, nou kontinié la kuizine alor ? Alon fé kontinié la kuizine. É ou koné sé koi sa ? Non, c'est la question. Ben, sa, non, sa, sé dé ti zévi. É rogard avèk sèt mashine-la koman ou pé fé dé ti salad de zévi konmsa. Magique, hein, lé gayar, hein. À retrouver prochainement sur Kanal Austral. Sur Téléachat. Où ça ? Télé Téléachat, Télé Mimit, quoi. Télé Mimit. Télé Mimit, voilà. Ok. Général très dur. Là, tu le fais tout doucement. Et c'est super. Oh, attention. Voilà, c'est super. Tu peux le faire en plusieurs petits bouts en dés pour une salade de mangue, de zévi. C'est top. Génial. Ou kuizine ? Ou bien gardé ? Non, pas ce soir, hein. Pas ce soir, parske néna dé soir ou kuizine. Non, la journée. La journée, pas la nuit. La maison. Parske sinon la nuit, sa koup out min. Ou griyaz zépis, hein ? Oui, surtout avec les ustensiles, là. Avec les ustensiles ? Ah, d'accord, alor, ben, bon. Aswar, non, out spésialité, sé koi ? Rougay sosis. Ou rougay, Julie, otan di, son spésialité, sé rougay sosis. Ah, et elle y fait bien rougail saucisse, les pâtes, jambon, champignons. Tout ça ? Non, elle cuisine très bien. Ah bon, é sa i mont aou ? Tati. Tati. Tonton. Tonton osi. Voilà. É tonton, kan i mont aou, i mèt son gan noir ? Non, non, défoi. Défoi, i mèt, défoi, défoi, défoi. Surtout quand il fait grillade, rôti. Voilà, hein. Ah, Julie, Julie, aussi les salades et tout ça. Mi sa domann ali in afèr, moin. Oui, demande à elle. Hein ? Èske mi pé domann ali ? Bien sûr. Hein, bon, kisa la fé out koif ? C'est moi. C'est ordinaire, ça sort de là, c'est original. La fine di aou i boir pa dovan la télé. C'est du coca. Ah, oula. É donk, sé ou la fé out koif ? Oui. Ah, ou tousèl ? Oui. Ah bon ? É koman ou gard aou ? Ou gard aou dan miroir avan ? Non. Ah bon ? Dakor. An tou ka, lé gayar, hein ? Merci. É ou shanj de koif konmsa toultan ? Ah bon ? Tu vois la jeunesse ? Ça ne manque pas d'idées. Voilà. Voilà. Sa, ou fine bien fé revnir lo kok, la ? Oui, la, lé bon, ya. Lé bon, ya. Zoignon. Les oignons. Rajout zoignon dedan. Voilà, on va faire revenir la volaille avec les... Gard koman li, koman li zèt sa dedan. Li fé tout an foutan, mé sé sa ki lé bon. Sa ki lé bon, hein, an foutan. Ah oui. An foutan. Dakor. Bon. Sa, hein ? Mé pa piman. Hein, mé pa piman dedan tout de suit. Mé pa piman, ouais. Mé apré. In ti pé poiv dedan, tout de suit. Ouais. Safran. É François, ou la vi koman li fé, hein ? Li larg tout dési, apré li tourn, hein ? Ben ouais. Ou la vi, li rousi pa, li, hein, li larg tout dedan, hein. Ah oui, tout à fait. Mé sé in manièr de fèr, apré. É lé pa mové, lo rézilta, hein. Ah ben oui, hein, nou koné lo rézilta, d'ayèr, hein. É pi la kuizine, sé in pasion. Apré, shakinn i fé avèk lo kèr, sa. Ouais. É sé ou mèt lo tin ? Oui, j'emmène le bouquet pour lui. Amèn lo bouké. Voilà. Hein ? Ah, mèt tomat dedan, hein ? Il a mis les tomates, le safran est déjà rajouté, ce qui fait la belle colorie jaune. Et la tomate. Sa, sé in bon poulé kréol. Hein ? É oubli pa mèt tout shanpignon dedan. Ouais, hein ? Sa, apré, ouais. Apré, shanpignon, alor, hein ? Ouais. Mésyé Pavot na dé souvnir. Mésyé Pavot na dé souvnir, se remémor sa première... In bon kari poulé ? Ah oui, sé lo promié kari nou la kuiziné an tan ke koup. Ah bon ? Sé li ki la fé pou moin. Ah, ou la fé kui ? Kari poulé kréol. É momon la mont aou koman té fo fé kui avan ? Ben. Hein, la aprann aou avan lo mariaz ? Non. Hein, ou té koné déza ? Koné déza. Ah bon ? Ben, on cuisine déjà. La di aou konmsa, kan sa pran ménaz, anfin, kan sa marié, promié shoz a fèr, sé bien kuiziné avan. Oui. Voilà. Mé apré, on cuisine déjà kan lé shé in mésyé. Ah bon, dakor, mé... É apré, kan fine marié, ou koné. Mé koman la kuizine pi, koman i fé ? Parske fo édé, fo lé zanfan, lé paran i romèt lé zanfan a kuiziné, a édé, ben, a partisip a la kuizine. Ah. Si i partisip pa, i lès la momon, lot, lo marmay avèk vidéo, avèk lo téléfone, ben, i koné pa rien. I koné pa rien. É kan i grandi, ben, i sa ashté McDonald's. Voilà, voilà. É apré, vréman, kan li la bezoin, li apèl, sa gard sur YouTube, Kanal Austral, é sa rogard. Voilà. Voilà, pou aprann a kuiziné. Voilà, les parents devraient initier l'enfant à apprendre à cuisiner. Voilà, exactement, alor. Lé bon, alor. Alor, rakont anou listoir du promié kari kréol, la, kari poulé kréol, la. Ah, sé té Sisi Péron, la kuizine, mi rapèl, té vien marié, koi, na dé, troi zour apré. Ouais. Sé promié kari nou la fé kui la mézon. Ah bon ? Sa, sé kékshoz, kari poulé, la. Lé bon, lé bon. Ah. Donk, aswar, sé in ti pé lanivèrsèr, la, in bon kari poulé, konmsa. Sé dé souvnir. Julie, non ? Ah, c'est le renouveau de l'amour. Ah, ouais, ouais. Kom i voi kari poulé kréol, ben, i fé rapèl dé souvnir, ou bien, koi. Ou fé in tour. I fé, voilà, lé konmsa. Ou fé in tour, hein. Lé bon, alor, ben, aswar, nou la gouté, hein. É nou nora in ti pansé pou aswar kan nou va manzé, hein, Julie ? Ah oui. Lé bon ? Ah oui. In ti pansé, hein ? Ah oui. Lé bon, la, pou in bon kari poulé. Bon, sof ke la, i pran pétèt shanpignon dedan, aswar la shanpignon, hein. Oui, mé sé parèy, sé in pé lo mèm prinsip, sa. Sé lo mèm prinsip, hein. Mèm prinsip, ouais. Voilà, voilà. Lo kari kréol poulé i shanj pa a la baz. I shanj pa a la baz, hein. Voilà. É sa, sé in kari la marké tout ma vi de, anfin, de jenn koup, koi, hein. Voilà, voilà. Sa, i oubliera zamé sa. Ouais. É lo dézièm kari, ou koné pi ? Ah non. Non, sé lo promié. Lo kari, sété shé la bèl-mèr. Sété shé la bèl-mèr. Ah oui, tous les dimanches, c'était chez la belle-mère avec le beau-père qui cuisinait très bien. On apprenait plein de recettes avec nos beaux-pères. Hein, in masalé kabri ? Kabri, oui, non, mais mon beau-père té cuisine bien le poisson, les anguilles. Hein. Ah oui, c'était excellent. Ah ouais, dakor, alor. C'est un passionné. Bon, se soir, nou na krab. Hein ? Sé bien. Lé bon, ok. La, poukoi ou rajout dedan lo shanpignon, la ? Non, lé pa rajouté. Lé bon, hein, nou va voir in instan, hein. Ah oui. Lé bon. Apré, sé lo krab. Apré, sé lo krab. Voilà. Voilà. É sé pa moin ki kuizine, hein. Kontrèrman a sak ma la di. Ben, ou la bien nétoiy lo krab, fransman, mé té très, très admiratif de ça. Hein. É la, mi di, ben, si ou té fé lo kari, noré été excellent, mé bon, Toto la voulu fé lo kari. Non, Toto la di konmsa, pou ke mi puis film la bien, vo mié, parske sinon, la, in ti pé annuiyan, ke kan moin mi kuizine é mi film. Voilà, donk li la bien voulu fé lo kari de krab, mé sa va èt excellent kan mèm. Dakor, hein. Mi éspèr banna i manz krab, la, tout demoun té la, la, hein. Ah oui. Hein ? Hein ? Krab lé bon, hein ? Dakor, lé bon, la, in bon bouyon krab, hein ? Voilà, pou se soir. Lé bon, alor, hein. Donk, se soir, krab, i manz avèk la min. Avèk la min ? Oui. Ben oui, lé oblizé, de tout fason. fason, krab, i manz avèk la min. Bin voilà. Voilà, le ti... Koi, néna pa i manz avèk le pié ? Mi koné pa, moin, si i manz avèk la min, kèl koté i manz ? Toto. Ah, Patrick, sé di, ou manz avèk le pié. Donk, ou prépar out tomat, out zépis, tout pou out krab, in ? Ouais. Voilà, in. Ou ésplik anou in instan. Ékout, fo marmit in kou dési, in. Kèl, sèl-la ? Ouais. Fo marmit, fé gaz, in ? Ouais. Nou va alé oir in ti kou, Julie, ce nouveau feu de gaz ke nou néna la, in ? Tout à fait. Hein ? Donc, c'est une petite nouveauté qui vient d'arriver ici et qui est pas mal pour pouvoir cuisiner sur des grosses, des petites marmites, avec à côté un petit support pour pouvoir placer les choses et tout ça. Donc, tu auras l'occasion de voir. Lé bon. Hein. Bin, ma alé voir in ti kou koman i sa kuizine. I alim pa, Toto. Hein ? Néna déza dé ti, koman i apèl sa, ou ? Sa, sé la veilleuse. Dé veilleuse. La veilleuse, néna in thermocouple, i shof le thermocouple. Sétadir, kan ou la bezoin le fé, a la limit, ou la pa bezoin d'alimé, ou zis ou roul le bouton lézèrman, é la, le fé i alim. É la, le fé i alim tousèl konmsa. Voilà. Hein ? Ouais. La, li pran in ti pé de tan. Voilà, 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 hein. Voilà. On règle en fonction de l'intensité du feu après. Voilà. Donk la, nou sa pa shof tout de suit parske le fé lé asé puisan kan mèm. Li va shof la marmit. Nou va romèt an mod veilleuse. Voilà. É nou lès la marmit dési. Ok. Nou va parl in ti kou de se fé la in instan. Ouais. Lé bon, hein, ok. In instan. Dakor. Alor, la di Toto, sa fé le krab. Bin, mé avan, sété moin, sa fé le krab. É la, mintnan, sé ou ki fé le krab. Non, mé nou va mèt de luil dan lé sho. Oui. Donk la, sa va vid le krab dedan, hein. Voilà. Donk la, i gout in ti pé le krab é tout. Donk, i fo rovnir ali, rouzir ali bien, la, hein. Exactement. É sa i shanz koulèr vitman, hein. Sa ni roz. Sa ni roz, la, hein. Ah, normalman. Bin, sé pou sa i di rouzir, rouzir. Voilà. Kréol i di rouzir. Ah, dan son malèr, li lé roz, é dan son bonèr, li lé noir. Ah, dakor, alor. Mé la, li lé dan son bonèr, alor, hein. La, pou linstan, dan son bonèr, li lé ankor noir. É dan son malèr, ou trouv, li komans a... É Toto, i vien, razout in ti pé de sèl dedan. Ouais. Sa, gro sèl, Toto, hein. Ah, touzour gro sèl, ouais. Ouais. Voilà. Éfèktivman, lé vré, dan son malèr, li fé ni roz. Ouais, ouais. Ma pa mèt tro luil dedan. Lodèr lé agréab, le krab. Sa, sé krab la rivièr, sa. Hein, é krab la rivièr, la, hein, li na pa tro lodèr, li, hein. Krab la rivièr, lé gro konmsa, sa ? Ah, li vien pli gro ke sa, hein. Ankor, hein. Ah ouais, ah ouais. Ah, li pran la koulèr o fur é a mezir mintnan. É sé vré ke lodèr ki mont la, lé gayar, hein. Ah, lé agréab, lodèr lé agréab, lodèr, hein. É ou la vi tout sa krab la, kan fine fé rovnir ali, koman li diminu ? Li diminu, égzaktoman. É apré sa, kan nou anlèv tout lé kokiy, i rès pi gran shoz konm la shèr, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Mé bon. É sé pou sa i di la sos, parske i manz plis la sos, hein. La sos, an bouyon, voilà. Hein ? Ah, mé di bouyon krab, nou, hein. Ouais, ouais. Voilà, nou va fé rouzir in ti pé. Ladan, na ke de sèl, la, pou linstan, hein. Ouais, sé sa, mèt ke de sèl, hein. É pi de luil, hein. Ke de luil, hein. Ou la vi le parfin ? Oui, c'est agréable. Hein. Il y a que le sel pourtant ? Ouais, ke le sèl. Hein ? Donk la, pa bezoin bonpé zépis, la, hein ? Ah non, la, pa bezoin ditou, hein. Ditou ? Pou lodèr, zis pou lodèr, la, pa bezoin ditou. Ah. Pou le gou, pétèt. Le gou, hein. Oui. Mé mèm le gou, hein, kan lodèr lé bon konmsa, le gou lé bon osi, hein. Ah oui, sé vré. Bon. É in késtion ankor, èske i mèt piman ladan ou pa ? Alor, nou va mèt piman, mé a la fin, nou va anlèv in ti pé dabor pou sak i manz pa piman. Hein ? Ah, dakor, ouais. Voilà, hein ? Comment vous vous appelez, mademoiselle ? Toto, ou la vi le nouvo fé la, koman i lé ? Ouais, ouais. Ou voi ali la, hein ? Bin. Lé bien, hein ? Ah oui. Alor, Patrick, sé koi se nouvo fé la ? Bon, sé in sosiété a Saint-André, hein. Oui, hein, hein. Li fé de linportasion, linstalasion é la maintenans du matériel kuizine profésionèl. Ah bon ? Ah, hein. Donk, li la fé se fé la, li la inporté, donk nou la instalé. É aparaman, la, li fé bien, franshman, li fé bien se fé la, hein. Ah ouais. Ouais, ouais, ah ouais. Donk, sé lantrepriz i apèl Osoi, a Saint-André, ouais, AISOI. Donk, tout sak lé maintenans d'aparèy gran restoran, tout sa, li fé tout sa. Ah bon, dakor, hein. É in fé konmsa, konbien i kout ? Ah, mi pans i doi èt a pé pré dan lé 1000, 1200 a pé pré, hein. 1200 éro a pé pré, 1200 éro a pé pré, hein. Ouais, ouais. Voilà. Voilà. Mé sa, sé in fé ki fé tout avèk sa, hein, parske la, nou itiliz ke le pti, mé ou pé fé in paella avèk sa, ou pé, hein, in dézièm kouronn, hein. Ouais, ouais, ouais. É donk la, mèm avèk le dézièm kouronn, li pé, voilà, kan la, néna konmsa, la, nou na le fé, la, hein. É an plis, sèt sosiété-la, si ou vé, li inport dé détandèr in ti pé spésial, ki lé konform, hein. Si nou la bezoin la puisans, nou pé mont an puisans karéman. Ah ouais. Ah, la, si ou fé in bon chop suey, ah oui, hein, lo fé lé bon, hein. In chop suey, in soté, nou mont an puisans karéman, hein. Ouais, ouais. Donk, sé sèt sosiété-la i fé sa, sé mésyé Fontaine. Sé li i instal tousa. Li ashèt, li vann, li instal tousa. Lé bon, hein. Voilà, hein. Donk, nou vien fé lakizision d'in isi, pou ke mintnan nou puis kuiziné konmsa rapidman, hein, épi apré, pou évité kan nou na lo fé d'boi de lot koté lé itilizé. Sa èd. Sa èd. Tout à fait. Isi. É mi vé sa dir, si zot i shèrsh a kontakté la pèrsone ou a kontakté lantrepriz, mi na in niméro, le 06 92 51 62 27. D'accord. Voilà. Ok. Monsieur Fontaine ou Madame Fontaine se feront un plaisir de vous répondre. Ok, ben, lé bon alor. Sa va, Toto, i avans bien, hein ? Lo fé lé bon pou ou, lé for ? Donk la, lé bon, Toto, pou mèt tout zafèr dedan, la, non ? Lé zoignon. Sa, in pé pou la sos. In pé pou la sos. Ouais. Sé in pé flanbé. Non, la, lo lé bon, la, la. Ouais. Lay, zinzanm, hein ? Ouais. Nou rès touzour dan lo ti kari kréol, nou, la, hein ? Ben oui. Ouais. Mé nou lé kréol, kosa ou vé manzé ? Hein ? Nou vé manz kréol, lé kréol i manz kréol. Hein ? Hein ? Voilà. É touzour in pé safran, hein ? Mé sa, sé nout kotidien. Kotidien, safran ? Ben ouais. Mé bon, sa sé kotidien Julie osi, sa. Lo safran lé bon pou tout, hein. Lé bon pou tout. Lé bon pou tout lé mo, ke sa soi pou lé maladi, la fièv, la grip, ou autre, et cetera. Ouais. Mi sa oir Toto i tourn la. Oui, bien sûr, vas-y. Ouais, mi sa oir Toto i tourn la, hein. Donk, lo safran lé bon pou tout. Voilà, hein. Voilà. É Toto, la koulèr lé zoli, hein ? Hein ? La ni roz. Ah ouais. Hein ? Ouais, donk, voilà, lo pèshèr osi, bon, hein ? Sé dan son malèr, sé la ki fé nout bonèr. Voilà, regard sa, hein. In bon kari langous i ariv pa a la otèr d'in bon kari krab, hein. Ah oui. Exactement. É la, ou razout tout tomat avèk. Ah, sirtou, sé la manièr ke nou... Anfin, fo oublié in ti pé d'fé parske lé in pé for, la, hein. Ouais. É donk, pou se fé-la, hein, oui, lo kad, sé ou la fé, hein, mé sinon, voilà, lo kad lé pa vandu avèk, hein. Bah, si, nou pé vann avèk osi. Nou pé vann avèk osi, lo kad. Mé sa, an fonksion de la pèrsone, nou fé in sipor vréman adapté a la pèrsone. Ouais, ouais. É par kont, kèk shoz trè inportan, tout sak lé instalasion gaz lé an tiyo kuiv, hein. Ah ouais. Na pa de fleksib plastik é ke linstalasion tout an kuiv, hein. Ah ouais. Sé inikman la parti boutèy lé an fleksib isi, mé tout linstalasion an kuiv. Ouais, ouais. Donk sa, sé fiksé sur la tab osi avèk. Ouais, ouais. É tout, é an plis, nou na in ti tab sur koté pou azout, pou mèt tout, mèt dolo dedan. Sa, an fonksion de la pèrsone, i fé in ti tab, ouais, sa, ou fé sa pou moin. Oui, voilà. Hein, ou fé sa pou moin, hein. Kom nou kuizine isi, tazantan, sé agréab. Voilà, voilà. Kom nou té tèlman présé, nou la pa u lo tan de fèr lo ti rebor avèk lo pan griyad plancha, puisque c'est aussi une option qui va être sur le marché, avec le support sur le côté et la plancha et grillade de l'autre côté. D'accord, alors, ok. Mé an tou ka, avèk sa, in instan i kuizine, hein. En un instant. In instan i kuizine. Tu peux tout faire. Tu peux faire ton carry sur le côté. Hein, François, ou la vi sa ? Ouais, mon noir, ouais, ou na in afèr konmsa, kaz. Si ou pa tien in instan sur Facebook, lé fouti. Lé mor. Lé mor. É in bon ti kari poulé dir, mèm si lé dir, hein, avèk in fé konmsa, in instan, hein, an moin de 15 minit, 20 minit, ou fine fé kui kari, hein. Ouais, sa va vit, hein. Lo fé lé inportan, sa, hein. La di, in bon ouvrié, i fo li na dé bon zouti. Bon zouti. Hein, é in bon kuizinié, i fo li na in bon fé. I fo li na de fé, i fo li na bon kouto. Voilà, sé sa, exactement. Apré, i na in savoir-faire. Ouais, ouais. Kouto, nou nora osi dan TV Kaldi shé nou, hein, bientôt, hein. Voilà. In bon sipor pou ou, an tou ka. Voilà. Mi di, ou razout dolo, ou razout dolo, fé sanblan, hein ? Agèt ali, li razout dolo kom li lé pa la, hein, é kom li di, li razout in ti pé dolo, li fé sanblan. Ou la vi koman li zoué avèk moin, hein ? Ah ben, ou zoué avèk li parèy. Non, mé Toto i èm zoué, hein, voilà. É li vèy amoin kom atann, koz avèk zot, li razout dolo. Oui. Hein, mi di, Toto, fé pa zafèr konmsa. Bon, la ka suiv ali. Voilà, ben oui, mé pa toultan mi gingn, Ah ben, apré, demoun i plinn azot, oui, zot la pa vi, tousa. Mé Toto, li fé ésprè, li zoué, li fé la malis avèk moin. Ah ben, tu joues avec lui, joue avec toi. Li fé la malis avèk moin. Ben oui, c'est comme ça, c'est Toto, hein. Voilà. Koné sa ? C'est le secret de Toto. La malis, sé pa bon. É mi rapèl pi la shanson. Non, moin non pli, mi rapèl pi, hein. Voilà. Koman té fé ankor ? Zin, zin, la... Ou koné sa, oh ? Non. Ou koné pa sa ? Non. Ou la pa aprann sa lékol ? Zin, zin, la malis, sa pa bon. Non. Ah bon, dakor, alor, lé bon. Hein, lékol, konm li aprann pi rien. Ah, li aprann pi rien, li aprann pi rien lékol, konm la. Li koné sa. Li donn bak. Li donn ? Lékol, konm la, li donn bak. Vréman, li donn. Bon, ou lé rotrété mintnan, lédikasion nasional. Donk mintnan, ou pé plinn, non ? Lontan, dan lo tan, té donn pa. Mi plinn pa, moin. Mi pé dir sak mi pans. Oui, dir sak mi pans, voilà. Bon, an tou ka, bravo à tous les bacheliers de cette année. Zot la u bonpé de shans de pas le bak sèt ané, hein. Pétèt lané proshèn osi sera an kontrol kontinu, ki sé, pétèt ke sé in ékspérians k'i renouvlé. Mé la, la fé in kontrol kontinu sur deux trimestres seulement, hein. Ouais, ouais. Bon. Alor, anfin, bon. Sé in bak dolo pa ranpli, bien ranpli, a moitié ranpli ? Na Simon Lagarigue, in zour a la kaz, li dizé, koméla, bann marmay, na bak, na si, na sa. La di, na ganblo, na tout, mé na poin dolo dedan. É li lavé rézon. Dakor. Toto, ou la fine rajout shanpignon dan le poulé, ou la, alor, hein ? Oui, mé shanpignon i kui vit, sa, parske... Donk, ou la rajout zis a la fin. Oui. Hein ? Bon, shanpignon de Paris. Hein ? Voilà, hein ? Li di Paris, mé Paris, apré, li lé bien. Hein ? Li di shanpignon de Paris, mé Paris, apré, shanpignon, li lé... Mé an fèt, la, ou koné koman sa, sé shanpignon-la, lété planté dan lé sou-sol de Paris, dan lé tinèl, la, parske Paris lé jonshé de tinèl, hein, sé in vré gruyère, konm i di, hein. Mé té planté sa pou nouri la popilasion an périod de guèr, kan Paris lété okipé. Ou koné, pandan lokipasion. Ouais. Ouais, donk la plant lé shanpignon, donk la apèl sa shanpignon de Paris. Zordi, mintnan, i kiltiv bonpé parske shanpignon de Paris lé bien, lé roshèrshé mintnan, hein, mé i kiltiv pi ali a Paris, hein, i kiltiv ali a lékstérièr de Paris, hein, é i apèl ali touzour lé shanpignon de Paris. Ah, dakor. Voilà, voilà, hein. Mé sa, i fo pa de limièr, i fo alé dan la pénonb, hein, le soir, hein, dan la nuit, hein, pou ke li puis jèrmé. É lé shanpignon de Paris, sé in trik ki pous vit, sa. Ah, dakor. Hein, i paré ke kan ou sèm lé ti jèrm de shanpignon, la, hein, in semèn pli tar, ou ramas, hein. Ah, dakor. Ouais. É i plant sa sur du fimié. É pandan lokipasion, la, hein, é bin, lavé lé fimié de shevo é tousa, ke banna té ramas sur lé rout pavé de Paris, é té jèt dan lé sou-sol. É sé pou sa, konmsa, zot la gingn plant sé shanpignon-la. É rogard anou kosa nou fé avèk. É zot i mèt dan in kok isi. Hein ? Ah, lé bon mintnan, lé super. Pa bezoin de sèl, lé bon la, hein ? Non, moin la gouté, lé ékselan. Ékselan. Ah ouais. Mé sé konm in shanpignon de Paris, mintnan sé in shanpignon de La Rényon. An boit. Hein ? Ou la di amoin konmsa ou préfèr an boit. Non, mé le bann fré, lé touzour méyèr, hein, légim fré, lé touzour méyèr. Ouais. Mé pou alé pli vit, défoi, pli vit, hein, hein. I fo touzour in boit shanpignon son kaz. Voilà. Hein, parske konm la, shanpignon dan in bon kari poulé kréol, lé bon osi, hein. Konm ou na sou la min la, nou sé, hein, i donn anou anvi de mèt sa dedan. Voilà, voilà, voilà. Shanj in ti pé. Hein, lé bon. Mé an tou ka, sak i port la piès zordi, sé le krab. Ah, mé le krab, Patrick, rogard aou. Hein. Patrick, Patrick, vien, le krab. Lé bon la, i avans le krab la, hein. Sé tout la fé, bin, si mi pé mèm, Toto, mi pé ouvrir, mé na lèr d'èt, fransman, lodèr. Ah ouais. Ségnèr, atann, i fo évakié in pé konmsa. É la, mi fé in gro plan dési. Ah, sé lodèr la rivièr, sé lodèr de mon anfans, hein. Hein. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Hein. Bon, dan in instan, lé bon la, oubien fé kui in ti pé la, in ti pé la. La bès de fé, ou la fé mijoté in ti pé. Fé mijoté, ah, sa la bès de fé, hein. La bès, alé ankor. Ah, i fo pran in bout pou gardé si lé kui. Lé bon, la di pran in bout pou gardé si lé kui. Hein ? Kan la kok i kraz, hein ? Hein. Fo lès rédui in ti pé. Fo rédui in ti pé la sos. In pé dir. In ti pé dir, hein ? Ouais, épi la kok in pé dir. Parske li va rédui. Bon, Toto, nou sa fé in pé de mizik, nou, alor ? Lé bon ? Ah, bin, mintnan, oui. Parske nou néna le group Passion Folklore ki lé la avèk nou, hein ? Ah, nou, nou la fini, non ? Passion Folklore lé la, hein ? Donk, é nou sa fé in ti pé la mizik. Oui, non, in ti pé de la dans, hein ? I fé fré ? Oui, parske la, la fré, la, hein ? Ah oui, fo nou shof in pé. Mé bon, hein ? Mé ou la, di amoin in ti kou la, avèk out béki la, la, ou la gingn fé ? On va essayer. La di, di pa pèrsone, ma fine di de mon astèr. C'est vrai ? Oui. Faut pas. Faut pas. Mon médecin sera pas content. D'accord. Si, va essayer. Mé bon, si. Mé OK, nou lé parti alor. Alon, alon. Alon, alon. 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 Allez. Tout in gran zourné, tout lé la pou travayé. Le soir larivé, fo ropoz in pé. Rès pa dan fénoir. Sa i sava donk. Sort in pé déor. Alé, alé, solèy la fini shapé. Shapé. Lèr ki lé pou dansé. Alé. Gèt pa si la pli la pou mouyé ton shové frizé kafri. Roul ton maloya, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Roul ali, roul ali donk. Alé, alé. Larg ton bros koko, larg ton fèr blan dolo. Mèt pa ton soulié, mé atansion, ti rant dan karo zépi. An paradi. Alé vit, mon ma fiy, si ton kèr lé kontan. Alala, alala, kayanm la pou grené, alala. Alala, roulèr la pou ral atoué. Oh, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm. Dan ton zié ti roul dofé, alala, dalon la fine rant dan ron. Alé, oh, gèt si to na lo kor, bouz ali ziska soir. Roulé, roulé, ma fiy, gard konm ton rin i bouz konm in zangiy. Ral ali pou tout lo bon, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Alé, dé dalon dan ton do, ton rin la pil o zo. Ton kor lé fatigé, mé dan ton kèr na gro solèy i briy. Anpar ali vit, mon ma fiy, si ton kèr lé kontan. Alala, alala, kayanm la pou grené, alala. Alala, roulèr la pou ral atoué. Oh, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm. Dan ton zié ti roul dofé, alala, dalon la fine rant dan ron. Alé, solèy la fini shapé, lèr ki lé pou dansé. Gèt pasé la pli, la pou mouyé, ton shové frizé kafri. Roul ton maloya, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Roul ali, roul ali dan. Alé, larg ton ros koko, larg ton flèr banlo. Mèt pa ton soulié, mé atansion, ti rant dan karo zépi. Anpar ali vit, bon, ma fiy, si ton kèr lé kontan. Alala, alala, kayanm la pou grené, alala. Alala, roulèr la pou ral atoué. Oh, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm, pik ali konmsa mèm. Dan ton zié ti roul dofé, alala, dalon la fine rant dan ron. Pik ali konmsa mèm. Alé! Pik ali konmsa mèm. Bouz ali don. Pik ali konmsa mèm. Pik ali konmsa mèm. Pik ali konmsa mèm. Pik ali konmsa mèm. Oh, pik ali konmsa mèm. Bin, sa komans par dir bonjour, bonsoir. Koman i lé ? Bonsoir, sa va ? Ou lé bien, ou lé bien. Oui. Alor, sé ki sa, Passion kosa ? Passion Folklore. Passion Folklore. Oui. Ou déza vni isi, Passion Folklore ? Oui, nou lé déza vni isi. Ah, dakor, alor. Té tro shouèt, té bien. Nou la bien amizé, nou la bien anbiansé, té tro bien. Eh, é la, aswar, sa dans in ti kou pou nou. Oui, se soir, nou dans in ti pé. É shanté osi. Oui, shanté. Ah, nou lé moin ke la dernièr foi, mé nou va, lanbians sera parèy. Voilà, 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 voilà. É di amoin, Passion Folklore, la, i égzis dopi konbien d'tan, sa ? Passion Folklore, oui, sé sa. Passion Folklore dopi 2 ans et demi. 2 ans et demi, voilà, 2 ans et demi. Hein, tèlman k'i kont lé jour, hein, jiska troizièm ané. Oui, réfléshir, parske... Ah, réfléshir, hein. Ou di amoin talèr kisa néna dedan konmsa. Alor, donk, ah, osi, ou shant ? Oui, mi shant, mi dans. É ou, sé ki ? Voilà. Moin, sé Claudine. Voilà, hein. É donk, bin, avan... Chanteuse, danseuse, Passion Folklore. Bin, la dernièr foi ke ma koni aou, ou lavé shové gran. Oui, ma lavé shové gran, ma koupé parske... Ah, dakor, i fé sho, hein. Mé ouais, mé ouais, ouais. É bann shanson ke zot i intèrprèt la, hein, parske sé dé zintèrprétasion dé shanson. Oui, dé repriz, nou repran dé shanson, oui. Ayant égzisté, hein, oui, oui. Hein, é toute ressemblance à des personnages chantants ayant existé ne serait pas pure coïncidence, puisque tout banna la égzisté. Oui, tout. Hein ? Tout la égzisté. Lé sir, lé oblizé ke sa la égzisté. Voilà, ousa sa tir tout bann morso la, sa ? Mé o fèt, bin, nou shèrsh, nou fé dé reshèrsh sur YouTube, sur Internet é tousa. Ouais. Nou voi lé shanson, bin, nou éséy prann le pli loin posib, lé pli vié morso, nou éséy, voilà, nou éséy mèt a nout sos, voilà, de Passion Folklore. Voilà, la sos de Passion Folklore. Voilà, voilà. É donk, shakinn i donn son avi, shakinn i donn sé zidé, épi voilà, nou fé le montaz de tousa, épi voilà, nou éséy de réaliz in ti pé. Dakor, ouais, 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 ouais. É a kèl landroi zot i égzèrs, zot ? Nou, sé sa, nou, a Saint-Benoît. Saint-Benoît. Oui, a Saint-Benoît. Hein, hein. Mé la, avèk le covid, bin la, nou atann in plas pou fé lé zantrènman mintnan. Avan, sété shé la prézidant. Ouais. É mintnan, la, nou éséy de trouv in landroi pou antréné. Mé lé toujour, voilà. Alor, lé fini la, lé bon, la, tout lé pré la. Tout lé pré. Ouais. Hein, é la, kan lé fini, ou vien asiz dèrièr le bar. Hein ? Toujour. Ou bat karé. Hein ? Tout lé bon, nou pé lansé linstan la. Parèy, aswar, sa va dansé dan le fon boi noir. Dan le fon boi noir. Dakor, la. Donk, le kari poulé kréol o shanpignon, lé pré. Le sos, koman i di, in sos oubien in ti kari, kari krab. Kari krab. Ouais, voilà, hein. Ou la mèt an sos oubien ou la anlèv la sos ? Ou la lès rédui ? Ou lès la sos. Bin oui. Ouais, bon, alor, OK. Bon, bin, nou la fé in ti pé piman osi. Oui. Ou la fé piman ? Sos piman. Fé in ti sos piman. Apré, nou na piman la pat Mami Charlette osi, hein. Ah, bin sa pou moin, sa. Sa pou ou, sa ? Ah oui, sa donn aou, sa, hein ? Bon, alor, OK. Bon, nou artrouv in instan. Li la fé an plizièr modèl. Oui. Li la fé avèk sitron. Avèk zinzanm. Sa doi èt pa bon. Zinzanm mang osi, dedan. Ah, sa doi èt bon, sa. Sa doi èt bon, hein ? Ah, mi èm bien, li pans amoin, lé bon. Hein. Ah, moin osi, mi pans ali, mi rod in nafèr pou li. Lé bon, alor, OK. Bon, sa manzé, la ? Ah, bin oui. Alon. Alé. Alor, François, lé bon, lo krab ? On di, mi koné pa si lé bon, mé an tou ka, la koulèr, i promé. I promé ? I promé. Hein, dakor. Vréman manifik. Hein, lodèr. Lodèr, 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 lodèr. Lodèr, lodèr, lodèr. Mi, voilà, voilà. Koman ou san lodèr la ? Hein ? Ah, moin, mi san ali, moin. Ah, ou san ali osi, alor. Bin, mi san ali osi, moin, la. Ah, ni san la fré, mé ni san bon manzé. Hein, lodèr kari, mi koné, i pé santir, mé la fré. Koman ou santi la fré, ou ? Si la po. Si la po ? Mé i san, bin, i san avèk lo né. La, i san avèk la po. Koman ou pé santir la fré si la po avèk lo né ? I san avèk la po, i san avèk la po. I san avèk la po, alor. Ouais. Donk, la po, kèlkepar, sé in né. Sé in zanr de né. Défoi. Défoi. I dépan, hein, mé défoi, la po, sé in né. Défoi, i pé èt in né. Ah bon, dakor, alor, bon, bin, nou néna pa ke lo né, alor, hein ? Bin, nou néna in gran né. In gran né. Voilà, hein, tout dépan de... Mé néna in pé d'moun na poin lo né. Na poin lo né ? Bin. Ah ouais, mi koné. Ouais, ouais, ouais. In gro kouyon, sa, moin. Ah, té, kan i di, ouais, poin lo né, la. Kan i di, ouais, moin na poin lo né, la. Sérié. Sérié, sérié, sérié. Mé ouais, bin, atann, ataké la, tout de suite, konmsa. Ah, ou lé plito krab, alor ? In ti pé lé dé, poulé, krab, in ti pé tout. In ti pé tout, hein ? Mé lo kari poulé osi, la, hein, ou sa gouté ? Ah oui. Parske la, sa fé relèv in ti pé de bon souvenir, la, hein ? Trè bien. De tout fason, rienk rogard lo marmit, souvenir i revien. Dakor, alor, bin, mi lès azot, hein. I san avèk lé zié. Ah, ou san koi, ou ? Ah, moin, mi san avèk lo né, moin. Ou san avèk lo né ? Ah oui. Alé, bon, alor, mi san avèk lo né, alor. Hein ? Sa va, mi oi, i rès o krab, la, mintnan, hein ? Si, mé sa va o krab mintnan, lé bon. Mé apré, marmit sra gro. Hein ? Lé pa grav, hein ? Ou yèm brèd maniok ? Oui. Hein ? Oui. Hein ? Shanj in pé. Shanj in ti pé. Toultan la viann. Toultan la viann. Mé dan brèd maniok osi, néna la viann, néna boukané ladan. Ah, bin, ma pran plis brèd. Hein, dakor, alor. Ou na bon apéti ? Oh, ça va. Ça va ? Bah oui, ce soir, il y a le bon carry, donc on va laisser la place un petit peu pour tout ça. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Bon appétit. É ou la pran in ti pé de poulé kari kréol. Sa mèm, hein ? Avec maman, hein, toujours. Lé bon, voilà, hein, pou ke momon i puis avoir des bons souvenirs. Ben voilà, bien sûr. Hein ? Ah, moi aussi, pareil, faut me dire un bon souvenir. I paré sa sé promié kari de momon, de papa kan la marié. Ah oui, ben, faudra moi aussi, mi na bon souvenir konmsa. Ah bon ? Mé fo rod in kari. Lé bon, shoizi lo kari. Lé bon, ma shoizi alor. Shoizi lo kari. Ok, lé bon, ok. Oh, brèd maniok, i doi èt bon sa, hein, konm, hein, kisa la fé brèd maniok la ? Marie-Louise. Marie-Louise, Marie-Louise, ousa i lé Marie-Louise, hein ? Marie-Louise, ah, ou la fé brèd maniok, hein ? É lé bon, é, ah oui, ma fi fé. Non, non, mé li fé lèr, lé bon, bon. É kisa la pil lo brèd maniok ? Ah, moin mèm. Ah, la pil dan pilon oubien dan miksèr ? Dan miksèr. Dan miksèr. Omoin, konmsa, ou di la vérité, ou, hein ? Ah, ou lé pa du janr alé ramas mantèr. Non, lo promié ramas mantèr, moin la ashté. Ah là là. É ou shoizi ? Non, parske néna in morso ke mi èm bien dan lo poulé. Sé koi ? Di amoin, di amoin. I fo mi di ? Ah oui. Lo kroupion. Ah bon ? Ah, ou. Mé mi sa pa shèrshé, mé lésé. Non, alé, alé rodé. Non, alé rodé, alé rodé, alé rodé, hein. Mé atann, domann in kou si Toto la mèt kroupion. Toto la mèt sa ousa la ? Toto i zèt sa, li. Bon, bin, tanpi, tanpi alor. Toto di, néna fé, li manz pa. Lé pa grav. Lé pa grav. Sa va, ou lé ankor ouri. La ke. Hein ? Parèy la kantine lékol. Parèy la kantine lékol. Voilà. Bin oui. Ah. Mi voi sa. Dépêchez-vous, s'il vous plaît. Bon appétit. Ou néna in bo shapo, zané 60, sa ? Merci, mon chapeau. Zané 60 oubien zané 80, sa ? Koman banna i di sa, Anastasia, je sais pas quoi, là. Anastasia ? Ben, je sais pas, banna i di, hein. Ah bon ? D'accord. J'entends dire. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Julie, kosa ou fé avèk in roulo papié ? Ah, excuse-moi, c'est pas papier. Non, lé bon, d'accord. Mi kroiyé ke sété, non, mé kosa, si sété lot roulo, mi noré amené pou ou. Non, parske défoi, i pé tronpé, hein. Koné, oui, néna in foi, la, hein, zot la anvoy amoin ashté dé roulo de papié de kuizine. Ma la arivé avèk in roulo papié, ah, mais ça arrive. Papié i mèt dan toilèt, la, koi, hein. Mais là, logiquement, comme nous allons manger, eh bien, il nous faut aussi quelque chose qui est indispensable, un essuie-tout. Hein, pour pouvoir bien essuyer sa petite bouche en cas où si ça déborde. Julie a l'art de faire des grands mots pour dire des petites phrases. Hein ? Voilà. Ah, le sens de l'humour, hein. Hein ? Elle a un sens de l'humour, hein ? Ah oui. Oh là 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 là. Prononcé, pas prononcé, Toto. Ah, c'est bien, Julie, c'est bien, Julie. Prononcé. Ouais, hein. Toto, sa va ou ? Bon appétit. Ah, ben, bon, allez. Bon appétit. Voilà. Nou néna in marmit osi isi, nou, in kouvèrtir marmit. Nou néna in marmit signé Kanal Austral. Signé Kanal Austral, oui, oui, effectivement, signé Kanal Austral. Ouais. Hein ? Sa sé nout kamarad ostralien ke lé pasé apré lontan, ke la amenn sa pou nou. Voilà, exactement, hein. Ouais. Li kontinié a fé sé marmit. Voilà, mintnan nou néna in kouvèrtir marmit. Nou néna in kouvèrtir marmit. É voilà, voilà. Parske isi nou lavé dé marmit avèk griyèv. É voilà. Oui. Bon, solman i fodra nou lav ali pou agrandir, oubien nou fé shofé, pou mèt le gran marmit. Ok, bon, nou sa manzé, hein, parske laba, alon, alon manzé. I bouskil sur la tab laba la, hein. Ah, ouais, ouais, banna, mi voi, i bouskil sur la tab la, hein. Oui, oui, on fait de la place. On fait de la place. Oui. D'accord, ok, ben j'arrive alors. Dépêche-toi. Lé bon. Si ti vien dansé dan mon péi, pran ton émosion, mèt a koté. Séga Bourbon, sa lé zoli. Le calypso lé pa konpliké, la dans atomique i fé tro soté. Maman ta fé le séga piké. Si ti vien dansé dan mon péi, pran ton émosion, mèt a koté. Séga Bourbon, sa lé zoli. Le calypso lé pa konpliké, la dans atomique i fé tro soté. Maman ta fé le séga piké. Vien dansé le séga piké, fé konèt maloya roulé. Vien dansé, pa bezoin la pèr, ramèn ali ziska tèr. Vien dansé le séga piké, fé konèt maloya roulé. Vien dansé, pa bezoin la pèr, ramèn ali ziska tèr. Si ti vien dansé dan mon péi, pran ton émosion, mèt a koté. Séga Bourbon, sa lé zoli. Le calypso lé pa konpliké, la dans atomique i fé tro soté. Maman ta fé le séga piké. Si ti vien dansé dan mon péi, pran ton émosion, mèt a koté. Séga Bourbon, sa lé zoli. Le calypso lé pa konpliké, la dans atomique i fé tro soté. Maman ta fé le séga piké. Vien dansé le séga piké, fé konèt maloya roulé. Vien dansé, pa bezoin la pèr, ramèn ali ziska tèr. Vien dansé le séga piké, fé konèt maloya roulé. Vien dansé, pa bezoin la pèr, ramèn ali ziska tèr. Si ti vien dansé dan mon péi, pran ton émosion, mèt a koté. Séga Bourbon, sa lé zoli. Le calypso lé pa konpliké, la dans atomique i fé tro soté. Maman ta fé le séga piké. Si ti vien dansé dan mon péi, pran ton émosion, mèt a koté. Séga Bourbon, sa lé zoli. Le calypso lé pa konpliké, la dans atomique i fé tro soté. Maman ta fé le séga piké. Vien dansé le séga piké, fé konèt maloya roulé. Vien dansé, pa bezoin la pèr, ramèn ali ziska tèr. Tienbo lé rin tou lé dé séré, la pa bezoin fièr alé pousé. Mèt la poz, mèt in pé moulir, o séga maloya la pa dir. Séga maloya. Alé ! Hey, hey. Séga. A séga maloya la pa dir. Julie, sa sé le zo somon, sa. Ah, ben, nou la bien manzé. Nou la régal anou. Le krèp lété ékselan. Hein ? Vréman bien manzé. Ben, la nou débaras é voilà. É bon, ben, nou retrouv in proshèn foi. Ben oui. Gros bisous à tous. On se retrouve à très, très, très bientôt, semaine prochaine, comme d'habitude. Hein, ça fait 12 ans que ça dure. Et ça va durer. Et ça va durer encore. Et gros bisous à tous et on se retrouve à très bientôt. Et voilà. Bye bye. Allez, bye bye. Bye bye. Mais pourquoi on fait bye bye tout le temps comme ça, oh ? Parce que ma regard in kuizine shinoiz, le tifi dedan i fé toujour bye bye. É du kou, ben, ma la èmé, é si mi éséy fé parèy, mé mi gingn pa fé vréman avèk laksan. Mé mi éséy, laksan kanton, in pé de Chine. Non, c'est en Chine du Nord, ça. Chine orientale. Hein ? En Chine orientale. Chine orientale. Ouais. Eh ben, c'est vraiment magnifique. Et mi konsèy azot de regarder, c'est la chaîne de Xiang Di. Xiandi. Voilà, Xiandi. Et c'est des chaînes de cuisine. Et c'est des chaînes de cuisine où elle montre magnifiquement bien sa façon de couper les légumes, d'aller dans la campagne, cueillir ses fruits, ses légumes, chercher de la bonne viande, parce que banna i cuisine beaucoup le porc, et cetera. Elle est vraiment super jolie à regarder et elle a l'air d'être super bon. Donc voilà. Là, on fait la pub pour YouTube. Ben oui, toujours sur YouTube, on trouve tout de toute façon. Elle est monétisée, ça. Apré, banna gingn bonpé larzan. Bon, va ni gard in pé de chaîne aussi, alors. Ben oui, canalaustral.tv. Voilà, lé bon. Monétisé aussi. Voilà. Ok, allez, nou retrouv. Bye bye. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.